Oni ndine Jackie nde tabweraso ndi part 2 ya nkhani ya ma-aliens kuti kodi ma-aliens alipodi. Last time tinalekezera panjira ndiye tikupitiriza, tinakamba za ma hieroglyphics aku Egypt, tinakamba za ku Roswell incident, tinakamba za Area 51. Ndiye inu tagwira ndi chakumwa tenticheze. Mu September 1994 ku Aerial School ku area yotchedwa Ruwa ku Zimbabwe kunapangika incident. Ana analali ku school akuphunzira bwinobwino, kenako inali break, aziphunzitsa onse anali ndi meeting, aziphunzitsa analowa mu office momwe munali meeting. Ana aja anatuluka panja amapanga zawo amasewera, ana osiyana-siyana, maklasi osiyana-siyana. Ana anayamba kufuwula kuti auna china chake choopsa. Aziphunzitsa kutuluka pamene paja kuthamanga kuti ndi chani, apeza kuli hysteria yoopsa, ana akuchita mantha akunjenjemera kuti auna zoopsa kwambiri. Kwafunsa ana aja adzaka zosiyana-siyana kuyambira zaka 6 mpaka na 12, maklasi osiyana-siyana, ana ena osadziwana ena odziwana, onse akunena kuti kunabwera chinthu choopsa cha silver cha round changati saucer shape yake, ndipo chinatera. Chitatera chitseko chinatseguka, munatuluka zinthu zoopsa zangati anthu koma si anthu. Anazichita describe za mikono yaitali, za chimutu china chake, za maso akuluakulu, za kuda. Aziphunzitsi kwafunsa ndezi matani akuti zinabwera zimazatiyankhulitsa. Nde aziphunzitsi anaona kunali panic koopsa, ana anango atumiza kwawo kuti inu kazipitani ku nyumba, kaya kunali kusafuna kupanga nazo deal. Ana aja anapita ku nyumba onse ali njenjenjenjenje kupita kwa makolo awo. Makolo awo ana wawo nachani kupeza kuti makolo onse kwatengana kubwerera nawo ku school kuna kuti ana wawo kuti aona china chake chochitika nchani. Kwafunsa aziphunzitsi kwamba futi kuzotiri akuti kunabwera chinthu ifense tinachione, tinali meeting ngani cha mpaka na kukula mpaka na manyuzi ma TV mpaka nano inapita kunja kuti ku Zimbabwe to ana aona zinthu. Ana onse pamodzi amene anaona zimenezo pa nthawi imodzi anali ana 62. Ma expert osiyana-siyana anatumizidwa ku Zimbabwe, even psychiatrist ochuka kwambiri wa ku Harvard University, John E. Mark, anakhala nawo anaja mmodzi paika kuwapanga question kuti mwaona chani, zichiteni describe. Anaja nkumayankhula, aliyense amafotokoza nkhani yake yomweyo, akuti zinthu zodzitatuluka kuchoka mu chisosa chawo chiufocho zimapita zimawayankhula telepathically, kutanthauza kuti sizimachiro yankhula kutsegula pakamwa mayankhula, koma kungwayang'ana chonchi iwo mutu munkumamva zomwe zikuwauza. Anamfunsa ana osiyana-siyana zimakuwuzani kuti chani, akuti zimawuza unena kuti musamale dziko lilitha, mukapanda kulisamala simukusamala dziko lanuyi, kunena earth inoedi kuna kuti simukulisamala, mukapitiriza dziko lilitha, mukuyenera kusintha, mukuyenera kulisamala. Ati amapatsa mawarning ngati amenewo. Ena akuti anawuza kuti kukubwera technology yamphamvu kwambiri, mapeto ake idzaononga dziko, zinthu zake zitizo zomwe amawuza anawo. Anayesera after kuachita interview penepo anawuza kuti ajambule zomwe amaona, aliyense jambula zomwe unaona. Anaja kumajambula koma zomwe amajambula zofanana. Anapitanso even after zaka zingapo anakapeza kuti anaonse aja palibe amene anasintha nkhani yake, anaja atakula aliyense amanena zomwe anaona, ndipo zinalizo chimodzimodzi. Nde that is the most interesting and plausible closest encounter of the third kind. Kunena kuti palibe nkhani ina iliyonse ya UFO padziko lapansi yomwe ili yogwirika ngati imene inachitika ku Zimbabwe. Nanga si zina zimakhaza kuti mwina munthu mmodzi aona zina zake, anthu atatu aona zina zake, koma ana 62 onse osasintha nkhani yawo mpaka nakufikira lero. Imene amayichula kuti nkhani yamphamvu kwambiri yokhudzana ndi ma UFO. Mu December 1980 zinaso zinapangika ku England, ku Air Force Base ya USA kochedwa ku Rendlesham Forest. Nde kumene koko kwa masiku awiri masoja amagwira ntchito koma amaona kuwala kwina kwake kudabwitsa china chake mu forest imwedi. Nde amadabwa kuti kudi ndi chani. Nde ena anathamanga anayandikirapo, anachipeza ndithu chi UFO pamene pachapa. Akuti atafika atachiyandikira atamachiyang'ana chonchi anapeza zolemba zima hieroglyphics zangati zija
timakamba zonena kuti zinapezeka ku Egypt zija zojambula zosiyana-siyana, masaini, masimbo zosiyana-siyana, kuphatikiza UFO chimene, kuphatikiza spaceman, zonsezo zina zoti zojambula zimawala pachani pa spaceship chicha. Mmodzi ati anachigwira nde ena anathamanga nakapanga report kuti kwatera chinthu choopsa chodabwitsa uku. Anthu anathamangadi kubwera, anapeza chapita, koma anatenga ma readings around pa area pamene popo anapeza kunena kuti panali radiation. Isoneza kuti china chakedi chinatera, koma chonena kuti chinali radioactive, chinali pamalo pamene popo ndipo panachita kudinda pamene chinaterapo. Nkhani chaitatuluka, amilitary anayikana, ananena kuti ndizabodza, amangoona magetsi, anaona kuwala kwa magetsi pa lighthouse, sizoona kunena kuti panali china chilichonse, anayipanga rubbish. Andiyeti sipanatenge nthawi, masoldiers enaso anachionaso tsiku lina, anachitanso report, koma report official inanena kuti ayi zimene zonse zoona, anthu akumaona magetsi chabe. Angakhale anthu amagwira ntchito nthawi zonse amadziwa pena paliponse pomwe panali magetsi. Imeneyo ndi Rendlesham Forest incident. Tsono ena amakhulupirira kuti ma extraterrestrials kapena nditi ma aliens adayamba kufika kalekale, even nthawi ya ma settlements ama Egyptians akalekale aja before Yesu. Kutanthauza kuti kuwerengera ndi ma hieroglyphics tinanena aja kuti ndidzakalekale kwambiri. Komanso ma pyramid, nakambapo kale za ma pyramid ngati ma pyramid aku Giza aja, kunena kuti pakana lero palibe amene amadziwa kuti zinamangidwa bwanji. Zinthu zonena kuti kumakhala ndi miyala dzima block 2.3 million zophatikiza limestone ndi granite. Zonena kuti zimakankhidwa, kumakokedwa, kuchitidwa drug, ndikumayikidwa chinthu pamwamba pa chinzake, chinthu pamwamba pa chinzake. Block imodzi imachita we 2.5 tons. Kunena kuti chinthu ngati chimene chocho kalekale ngati limene lolo amakwanitsa bwanji, anali ndi technology yanji yotha kupanga build chinthu ngati chimene chijanjo. Komanso alignment yake anachita kuipanga ndendende kukhala yotsata chimodzimodzi ndi nyenyezi za Orion, amachita kuti Orion correlation. Kunena kuti kalekalero anthu anadziwa bwanji zinthu zimenezozo more than 2000 years ago, koma anthu apano posadziwa kunena kuti zinamangidwa bwanji. Nde ena amakhulupirira kuti kunabwera dzima aliens dzimawathandiza, nchifukwa chake dzima sign ndi dzima symbol zomwe zikupezeka pa ma hieroglyphics ena akuti anadzionanso pachani pa UFO. Nde zina zodabwitsa zili ku southern Peru mu desert, Nazca Desert, amazitchula kuti ma Nazca Lines. Ndi zinthu zodabwitsa kwambiri, ndi dzima lines zonena kuti zili mu desert mucha zakhalamo more than 2000 years, sizifufutika olo kupange chani dzima lines zimaonekabe. Zili ndi masimbo osiyanasiyana zonena kuti kuziyang'ana kuchokera mmwamba maona kunena kuti pali zina ngati zinyama, koma pena ngati chi spaceman chomwe chija zojambula zosiyanasiyana kuchita span malo oposa 3 kilometers mu desert. Monena kuti ndi malo onena kuti anthu amapita kukaona, mene amanyamukira anthu kukaona ma pyramid aku Giza, amapitanso kukaona ma Nazca Lines. Sadziwa kuti anazijambula ndani, sadziwa kuti anazijambuliranji, anayesera lopanga study kunena kuti anadzipanga bwanji, dothili analitani kuti basi chikhalire choncho dzaka zimakhala choncho sizifafanizika. Ndena amaona ngati kuti ndi ma aliens omwewo, kunena kuti it's almost like kuti zolembazo zinali ngati kupereka message kunoti zikamatsika kuchoka mmwamba zizitha kuona pena ngati poderera kaya pena potani. Ma speculation osiyanasiyana palibe amene amadziwa kuti anazijambula ndi ndani ndipo cholinga chake pozijambulapo ndi chani. Mapeto ake funso lonena kuti kodi ma alien alipodi, ine ndilibe yankho, koma ndizonse ndakupatsiranizi mutha kupanga nokha chiganizo. Next time tidzayang'ana za ma secret files ndi chifukwa chomwe anthu amaona ngati kuti pakubisidwa zinsinsi. Zikomo kwambiri.